Bona tete na bona yeye ndedi ndolo na musango babe dongo lasu o dinala tete muna na mudi musangi. Amen. O nyola jowe lasu labunbwa wenge di mala o sikima o Yohane de pasimtoba mwemba mwalalo na samba nde na di nimele manyolo o bobodu di mala olongo nduta mwenge nomba ebuya na dom na mitano la longo festa onyaboso ndedi kumadangwa nemo sonson na tena nini sukan suwelemo na mwemba Kahana neno tobwa mtobo nde o nyola maya mongo nahana opulina na pomuna mudongimba Amen. Bona tete na bona yeye. Yohane bepasimtoba mwemba mwalalo na samba mumakwalana bese tete amabola nomba bamapo namba nupe nu mapo namba na simende pangamo tum. Amen. Nume na benbiala ba Kristo ndenu yangu Charlotte Elliot ngona English bambu ikoli bebuya lombi ba mwalalo na mtano aluleno mun mwenge nun yango atande muto nutaka onyola lungelao nintakao onyola lunge tebola moponde iwo alange momene kayuma busambo yanasita awele ujene munienge mulundi mwalunge anyaka pe na bo ba makwala o nyola ndeda Yesu o sisia lao bebe na babo tongwana eala monde ama sisimeno ujenena din lambo min miango ama sengano mi tapimo nyanyena kapoka nje Paolo akwadino awedi ojemba otete nao kengenge nya Yesu din jemba lao na Yesu endim namdongi nupoi osumwemi obewase ubula momene kajabea otese wonja babe na be mkoma akasino nimbale abia penato lamboto di wodi si meka mo etumtemle mamwa umeno nyongi monde alule no mun mwenge mwena fesa ute emaliende tanga la londo lao na tena o nongola dungu o eduba juki ala Yesu Kristo kahana neno tobwa mtobo nde o nyola maya mongo nahana opulina na pomuna mudongimba sonum. Onin fesa mwenge
a nongonde momene kana ino amemba betemedi bao bambindu ndi mona onyola mayama Yesu na onyola jemi ala Yesu akwalisane mona monu amapo namo tangala ulabo sodi oisona umbindao nde ojembala nje Kristo eno nde asisuwedi obebe temedi ama nimele ibeida uya motateten a mabonde mbindao na langwa nje amenga neno motete nyani kande o first ni londe iba akwala nona kana neno tuwe ntima na poi nawa obolemba bona na mwenencha la muna mudongimba sonum. E kapokanje Carlota a sisedi no na Kristo otuela ulese na undima unyese owa namba pe dimengabele o miende ma Yesu ebe tonjika nya ya betemedi bisope di mengabele nde di poite di makusanemo mwenen na jalabwam di makusanemo mwenen na jalabwam di makusanemo mwenen na jalabwam o mbusa dilungu amendepete nimeletanga obola mbong mbong nga dikaki nde dikaki lena le o wale londe obola mbong anje Kristo emedino lakise biso na bea biso ndedi abipena asingi omlema mwauna Yesu akakante amalondise loba akakante amalondise onyola nikande amalongo nonin first nilonde lalo na bembiala na kana neno wawe meti laki sempa na bwantedi wante oboliti kaki muna mudongimba sonum. Dikakila Yesu disimako dikakila Yehova disimako njena kakano amalondisemo epolasu yende omiende mao tungwana ni kapende dimende no bene epolo okwala na dilambo dilondi Kristo abodi nje akakano ditesebe wonja nyainyena dima sobe na kengenge didongonde dimalunde o first nilonde inei dimalongo nona kana neno wawe ndolo miekan mese wa osumo na poi nobe nemba sango muna mudongimba sonum. Diwe di sote olonde ben betika benei tangate mbusa dine najimaja o miende ma musungedi
mo munamdongi dimanyoye olunge la bundea, olunge la dikaki, olunge la mbale. Etum na njai wase imali eno biso. De tese bela wunja di londi mbom. Di matape mususu mwasu mweweke di eyobo. Mulema na mudi. Boba yokikwala na moto ente lambola bwa. Etiti mobuna abangemo. Eselena mote abandolo. Onyola bonbunya bwa wenge tobo. Diko o tongwa mayama Yesu. Onyoye o munyenge musibensu mwajuke alao. Odnala tete muna na mudi musangi. Amen. Yehova lobalande di na mabulande wa masoma. Onyola muyao. Ulele no biso. Nde na beteme di benanun munangonya mutu. Carlota. Awedino okata. Nyai. Alule no. Mun mwenge mwena mwende mbonga beteme di bau. Beteme di ba motau nyatete nuwe dio jembe owa. Ndenu wanpe momene na wa. Na njese alango ikakano. Elonde otete na awo Kristo Yesu sangu. Kapoka nje abolino. Bebe na bebe abambumi ba wenge. Nikande bisope jenopo umbasane di mongo. Utimbisele penya. Malimasu. To upo onyomo penya na uwa. Na Yehova lobalande di. Muna malunge tomo. To lambo to diwo di seka biso. Ubene jala tane na uwa. Nde na tumbwane. Manyengu majuke alongo onyola lungela su. Nde na di poi no tete ujana uwa. Din jala su na uwa. Tungwea na yene longi di longi no na biala. Bamun mwenge de na yeye na di pole no o male masu. Ya. O tinge mal male. Tete o tinge mo. Nyai to lambo to di wo. Di sima wunja no pemo. Odnala Yesu Kristo. E timbisele penya male. Mongo na mikusa na bana banyuwe. Timbisele penya male mongo. Oh, na mamboa mama bele dina longo. Tete timbisele penya male mongo. Na mwemba mongo. Na mwemba mongo. Na belungi bao besi pamblane besi pimbea. Onyola nje na ye babontike na nje na ye babobwam. Osesele tom na bedima. Bekwese batondima. Osesele tom na kondo. Ikoli batomatoi. Nde bolana e alango. Munyenge mwao nginya unambalau. Batike bedongo. Na njaya tumbalongo. Odinala Yesu Kristo. Amen. Atitenya sunye omo. Dinalongo di dubabe. Jani alongo di ye. Jemi alongo di bolane wase kana jenomoy. Bola bisoda wenge kana minyamese. Lakise mausema su kana bisope di malakiseno mausema ba mausane biso. Osidiele biso make kisande sunga biso bobe. Ebanja jani ajende longo. Nankinya. Na sesa. Bebe bese. Amen. Yehova luba momene ya telewinda monyo monyanyu. Anyo male na binyo. Yetena asita amanyo mo kwang male makengenge. Nde petena lo talo banyo mo na lo dimbele mo. Momene atimbisele mo penya. Tatan na tena ubinde ya udnala Kristo Yesu sangu. Amen.